Ɔdan Citizen TV. Deɛ mɛka biara na wafa no saa. Ɔdanfoɔ na agye ato mu. Tɛɛ Pate. Wate ase, wagye ato mu. Tɛɛ Pate. Pate agye ato mu. Ɔdanfoɔ, megye mo di. Mongye to mu. City TV. City TV. COMOAKU. City TV. Ewu ɛkɛ. Ɛya o. Ɛhɔ na players no hwɛ. Black Star players no. Ghana local players no. Ɛhɔ na obiara hwɛ. City TV. Ewu ɛkɛ. City na ewu kɛkpo kɛkpo kpo a. House. The bad people say make we go house. Make we go house. Kade, make we go house. Kade, make we go house. DJ Faculty, drop am. Keke, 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 keke. Are you ready now? Hey, I want to see your sexiest dance right now. Let's go now. Three, two, one, let's go. Senabu, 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 Senabu. You know say my send me go name you. I really don't want make you remind you. Open 72 body I can do, I can do. Senabu. You know say my send me go name you. I really don't want make you remind you. Open 72 body I can do, I can do. You can't mess with the nation. Ah, okay. Now we see what you guys dey want. If you show you want am, eh? If you show you want am. If you show you want am, eh? Okay, so cool down. Who be the baddest dancer for Kade right now? Who be the best dancer for Kade? You know what? You know what? Make I put money for top. 500 Ghana. 500 Ghana cedis for the best dancer for Kade. 500 Ghana. 500 Ghana cedis. Baddest dancer for the baddest dancer for Kade. Easy 500 o. Dancers, I want dancers. Easy 500. You can't dance the thing. What's up? I get best dancer for here. What's up? What's up? More dancers for Kade. What's up, bro? This girl, she dey dance o. How far now? Happy New Year. You say she no dey dance? Everything good. You get your killer for there. Nice one, man. What's up, bro? Where your killer dey? Everything good. Where your killer dey? One, two, three, four. Your killer dey run away. Hold on. Me, I know say one of the baddest dancers dey here. Who dey inside? Who dey inside? Who dey inside? Who dey inside? The girl wey dey raise the hand for them, make she come. Yeah, come, come, come. Our friend, come, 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 come. Don't be shy, don't be shy. Come here, come here. Don't be shy. I know say another dancer dey here. We want six people for here. Another dancer dey, who dey? Who dey? You dey raise your hand, say you dey hide. Baby, come, come, come. Don't be afraid. Come, come. You are shy. You don't want 500 Ghana? 500 cedis, so baby, come, come, come. Don't be shy. Come close, come close. Come close. How many people want? One. Make we do this one. You can't take this 500 Ghana. Make we do this one. You can't take this 500 Ghana. You dey beg. You dey here. You sure? So who dey go first? Who dey go first? You dey go first. Oh, nah. Why you dey fear? Make you no fear. Hey. Who dey go first? Make the man go first. Go, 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 go. Sheshe. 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 Let's go. Sheshe. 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 Hey, Kade, this be your best dancer. Come, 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 come. What be the name of your moves? The one wey then you dey crawl from here when you come. What be the name? Charlie, this moves, you call am Belgium Kena na Ayinka. Charlie, who dey go second? Who dey go second? Who dey go second? Bro, you make ready. Let's do this. Sheshe. Sheshe. Go for it for me, go for it. Sheshe. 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 Let's go. Sheshe. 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 I say Aboniki, my body di. I say my body di. Fit me see now, if you do me like Lokoliki. See, come, baby, come take a ride, my opportunity, my opportunity. Yeah. The way you move that thing, girl, come and shake to me. Shake, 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 shake. Chale, we for select winner. But right now, the dancers dem be like 15,000 for back. So how we go do am? How we go do am? 500 cedis each. 500 cedis each. Nana Inka, where you dey? Nana Inka. This one here, we dey need your help o. Also, we need money, we need your help. Nana Inka, where you dey? Where you dey? Come show your powers. Yes. But you know how we go do am? How we go do? Make you guys no go anywhere. Because the way e dey, you plenty. So make we perform with you guys. After that, then we go share the money, okay? Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man. We go share the money. You cool down, cool down. Abeg, if you know say you dey here, eh? Wey you dey believe in twins, e be new year, make you take blessings. Hands in the sky. Make you no bring am down. If your hands no dey up, e mean say you no want blessings. Make I see your hands in the sky. Make you no bring am down. Abi you know say Dope Nation be twins, right? So if we dey come bless you, e go happen this 2025. Yeah, man. Anybody wey hands dey up, you go born twins. Say amen. No, no, you no hear me well. I say anybody wey hands dey up, you go born twins in Jesus' name. Say amen. Anybody wey hands dey up, eh? 10,000 Ghana cedis for your MoMo account. Say amen. If you know say you dey here, eh? Wey your hands dey up, eh? Range Rover for you. Say amen. If you know say you dey here, wey your hands dey up, eh? Mercedes Benz for you. Say amen. That job wey you dey search, you go get am. Say amen. The boys boys wey dey search money, you go get am. Say amen. The girls girls wey dey search all the nice things in this world, you go get am. Say amen. The boys boys, make I see your hands in the sky. Boys boys, make I see your hands in the sky. Boys boys, boys boys. When I say boys boys, say Dope Nation. Boys boys, boys boys. Eh, that girl wey she dey rush you, eh, you go chop am. Say amen. No, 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 I no dey hear you. Boys boys. Yeah. The back people no hear you. The back people no hear you. Dem no hear me. Dem no hear you. The back dem, make I see your hands. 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 Uh-huh. The boys boys, that girl wey she dey rush you, eh, you go chop am. Say amen. E be like the girls ball. The girls ball. The girls ball. Okay, girls, girls, let me see your hands in the sky. Make we take blessings. Girls, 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 make I see your hands in the sky. Make we take blessings. Okay, so the girls girls, you dey here? The girls girls, you dey here? You sure say you dey here? Okay, you know something? You too, eh? All the boys wey dey here, you go chop dem money. Say amen. But you know something? We all, we get enemies. Wey you know say Jesus Christ sef get enemy. The enemies, dem no want make we go 2025 to 2026 o. The enemies no want make we make money. So if you know say you dey here, wey you no wan end up for hospital, you no wan get accident, you wan get money, you wan get everything. Let me hear you say, enemies, see dem no be God o. Dem wan see my downfall o. But the boy dem no dey flop o. Me, I cross my hands, I chalk o. Hey. Are you ready now? Are you ready now? Three, two, one, everybody say, enemies, see dem no be God o. Dem wan see my downfall o. But the boy dem no dey flop o. Hey, me, I cross my hands, I chalk o. Zanku, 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 Zanku. Say, enemies, see dem no be God o. Dem wan see my downfall o. But the boy dem no dey flop o. Hey, me, I cross my hands, I chalk o. Zanku, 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 Zanku. Yeah, you see the hater no fit better boy. Elementary, we no dey fear the course. We the boys wey dey bring the old school to the 21st century. But you no be one of bros. Yeah, what you dey do for me, I never know. If one door close, open another door. We no dey mind say you banching boy, yeah, baby. See me, see me. So to me, I be fuku, fuku. I no dey see your jealousy. 'Cause I dey by the same, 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 same one to me, I be Fokori. That's right. Fokori. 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 Are you ready now? Now go, go. You know the vibes, Dope Nation. What be your price? Yesterday price no be today price. Hey, to the left and to the right. Now lean back. You know the vibes, Dope Nation. What be your price? Yo, this side, sing with me. Let's go. We never one side. Never don't try. Mommy got shot. I know you know the vibes. We never one side. Never don't try. Hey, mommy got shot. I know you know the vibes. Just give it to me. Give it to me, give it to me. Give it to me, give it to me. Give it to me, give it to me. Mommy goza. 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 So we dey carry first, yeah, for Ghana. If you with it, if you with it, go say Jama, make you no carry play. Your cabana, orthopedic, your cabana, before enter your head. Then I come out, make it sing it, make it sing it, sing it, saka, make it all boys akwaba. Oh, yes, it's super now. Get to the left, get to the right. Now lean back, you know the vibes, Dope Nation. What be your price? Yesterday price no be today price. Hey, to the left, right to the right. Now lean back. You know the vibes, Dope Nation. What be your price? Yesterday price. Let's go, come the vibe, say, we never one side. Yeah, don't try. Now we got shot. Hey, I bet you know the vibes. We never one side. Yeah, don't try. Yeah, now we got shot. I bet you know the vibes. Yes, yes, yes. Okay, we close. All right, we close, we close. We close. No, we don't finish. Abi, the first time, then you no wan jam. Now you wan jam. Now e dey sweet you, abi? E dey sweet you, abi? Make I hear say Dope Nation dey sweet me. We dey go house, bye bye. You can't mess with the nation. Make we drop the next one. Make we drop am. Make we drop am. No, fact, T. Make we do the dope wave. All right. In fact, off the lights for here right now. Off the lights, off the lights. Make we quench lights. We don't want lights. We don't want lights. We wan make everybody know say we come Kade. This thing we go post am for Instagram this evening. No. Right now, no, e dey go Facebook. Right now, e dey go TikTok. Abeg, phone, abeg, phone, phone lights to me. Give me phone light. Phone. Okay, you know what? From here to the back, make I see your phone lights like this right now, everybody. Make you no bring am down. Make you no bring am down, Kade. Make you no bring am down. Make we show the Accra people say here dey jump. If you no get phone, make I see your lighter. Make we see your lighter. If you no get phone, you no get lighter, make I see your hands in the sky. Yeah. If you no bring your phone, make I see your hands in the sky. Make you no bring am down. Yes, sir. Kade light up right now? Yeah, man. Yeah, man. Kade light up right now? Yeah, man. Yeah, man. Make you no bring am down. We dey come do something, eh? This be a new year, so we for show them say we dey come with blessings. Are you ready? This be your left. So everybody will go so. Okay, to the left, then to the right. Then we lean back. Let's try it again. Let's go again. Hands in the sky, hands in the sky. We dey go. Watch you. Okay, to the left, then to the right. Then we lean back. You know the vibes, Dope Nation. What be your price? Yesterday, then share money. Let's go. Again, to the left, and to the right. That's right. Now lean back. Hey. You know the vibes, it's Dope Nation. What be your price? Then share money, share money. Then you go bring the lights down like this. We dey for one side. Boza. Yeah, we don try. Boza. Mommy got shot. I mean, you know the vibes. Okay, now we dey come down with the music. Let me see your hands in the sky. From the back, from the back. Let me see your hands in the sky. If you don't get a lighter, raise your hands up. Are you ready now? Boza. Are you ready now? Boza. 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 Now three, two, one, now. Okay, to the left, that's right. To the right, that's right. Now lean back. Hey. You know the vibes, Dope Nation. That's right. What be your price? Yesterday price no be today price. Hey, to the left, that's right. To the right, that's right. Now lean back. Hey. You know the vibes, Dope Nation. Hey. What be your price? Yesterday price no be today price. We never one side. Girl, don't try. Hey, mommy got shot. I mean, you know the vibes. Hey, we never one side. Hey, girl, don't try. Mommy got shot. I mean, you know the vibes. Faculty, hit down. Any money boy.